peb tsis kam haus npias na, peb los txog peb tsev peb haus na, no mus pem zos ces nim no pus lis tsis kuaj lawm ces peb haus lawm. Peb los nram nroog los mas ntshai pus lis peb tsis haus. Cov npias no nyob rau teb chaws no ces khoom hu ua liaum no ces yog poom qab tshaj plaws no na, kuv kuj xyaw lawm yeej qab tshaj plaws thiab, yeej qab thiab. Yog muaj cov no nyob rau tim teb chaws Amelikas los tej zaum kuv xis qhov no thiab xwb ntag. Nws muaj ntsis qab li Corona tab sis mas tsis iab. Tsis tau pom dua thiab os, cov no na, tej zaum tsis muaj nyob pem tim peb os. Yog nkawd twb muab ua me nyuam qhov txug tas lauv rau me nyuam yaus saib ne liaum na. Yog yeej qab kawg na poom no na, zis tsov. Tsis nco qab thaij na, peb twb noj tsau tas no ces mam nco qab txog lub koob thaij. Tiam sis tshuav cov kua. Nqaij qaib, ces mas nws tsis yog qaib pha li tim peb teb chaws, qaib no yog nqaij nyug, nqaij nyug nyoos. Nqaij no yog nqaij qaib siav los nqaij nyug siav, nqaij qaib siav, nqaij npua no sub no. Qab kawg na. Peb khwv khwv ib hnub no los twb tsis tau txog ntawm hlob Ntxoov Vaj lawm na. Mam los noj pluas hmo no. 9 moos sawv ntxov xwb ces peb los koom thej los li no npav kauj los. Los tiag rov qab txog 9 moos. 9 moos los yog, tau 12 xuab moos nkaus los tsis txog los li os. Vim rau qhov tias peb los, los ces ntawd cov txiv ntawd nres no, nrad muaj ib co liab nrad nres haus no ces txog tav no peb tseem los noj no peb mus tsis tau txog lawv lub zos li. Cia kuv tig rov qab ntawm no me ntsis. Zoo ib yam li lawv cov chaw no kuj lom zem kawg nkaus thiab, vim rau qhov tias peb pheej pom, yog peb puag ta peb noj cov qe ci no na. Peb xoom laim pom cov no no mas nyob rau hauv movie tej ntawd no ces peb pom lawv noj nyob rau cov zoo li no na, tab sis mas hmo no peb kuj tau los lig me ntsis lawm thiab peb thiaj li los, cov tab laj no thiaj li kaw tas lawm los yog cov lab no thiaj li kaw tas lawm thiaj tshuav peb lub no lawm xwb. Tab sis mas no ces tej zaum peb tseem los noj li no lawv thiaj tseem tsis tau kaw, tab sis mas zoo siab peb tau noj ib pluag hmo ua ke nyob rau ntawm cov no na. Xoom khua kawg nkaus li. Txog rau cov dej thiab npias thiab cov zaub mov peb noj no. Tsim nyog kawg nkaus li na, 20 dollar na nyob rau lawv teb chaws no noj tsis tas li lawm. Peb npaum no leej peb kuj noj tag 20 dua xwb mas kuj yog ib qho xoom khua kawg nkaus li. Ces peb yuav los mus rau pem hlob Ntxoov Vaj lawm na.